Nyob zoo nawb peb ib zeej tsoom nam tsev viv ncaus txhua txhua tus. Has txug zaaj kws cov lug kws kuv yuav has ntawm nuav kws kuv has tas leej twg koj puas cheem tsum tas xaav kuas peb tuj nyuv nyuas rov qaab zoo zoo nkauj xyov thaum kws peb tsis tau yug dlua me nyuam. Yog tas leej twg cheem tsum tas xaav kuas peb tuj nyuv ntawd no ces hu tau rua kuv, kuv muaj cov tshuaj no. Ob poj no yog kuv yuav xaa moog na, kuv yuav xaa moog kuas tsis yog ob poj no xwb, kuv yuav xaa ob peb poj tab sis kuv muab ob poj lug ua qauv no xwb. Es ua neej nyob ces peb xaav txug txug has tas Yawm Saub nwg tsim muaj tej tshuaj kws lug khu tuab neeg txuj nyuv yug me nyuam twb yug yug me nyuam twb txuj nyuv twb nyiag nyiag heev lawm. Lub chaw kws yug me nyuam qhov rooj ntawd twb luj luj li lawm, ces hab zaum puag ntxuav los yog nwg twb puv puv ntawm lub chaw suv lawm. Ces yug ntxuav los yug tseem tau ib plhaw tas hem raug yug, tau ib plhaw tas ua cas yug phem ua luaj lawm. Tu sab uas yug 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 tej me nyuam ces yug cia li nyuv puag tag ces yug cia li tu tu sab na. Ces yug xaav has tas ntshe yog taag li ntawd xwb, tab sis yug tsis paub has tas Tswv Ntuj twb tsim muaj tej tug tshuaj lug khu yug txuj nyuv lawm ntawd lawm kuj yog yug tsis paub na. Es yog peb leej twg pum has tas, es muaj tshuaj khu cov ntawd hab los no ces peb hu rua kuv es kuv xaa rua na. Kuv es thaum ub kuv tsis paub na, yog kuv paub ces ntshe khu 10 caum los kuv twb yuav khu, tab sis kuv tsis paub na. Ces thaum kws kuv tug kws tshuaj qha rua kuv lawm no ces kuv mam li paub. Thaum ntawd no ces kuv paub kuv khu tau kuv lawm ces kuv mam li ntseeg. Ces kuv mam li coj lug siv siv no ces peb ho kho kheev txug no ces cov kws nyam nyam has tas es muaj cov tshuaj kws khu li ntawd hab los no ces peb kuv has tas muaj no ces puab ho yuav mus khu, siv coj mus khu puab no ces kuv kuj muab rau coj mus khu puab na. Thov txim ua phem phem thov mej ua sai ntev na, tsis paub cas tuaj tus nram zos na lawm. Ces yog leej twg xav yuav hab xav khu ib yam li kws peb has peb khu peb no ces hu rau peb, hu rau kuv, kuv xaa tuaj rau peb os na. Kuv kuj tsis tau nug tas kuv tug kws tshuaj puab kab npau muaj lauj, tab sis yog puab kab ua muag hab kuv no ces kuv ua yoom na, kuv ua yoom ces cov tuab neeg nov no ces cov tuab neeg xwb yuav yuav no ces kuv thiaj li muab coj lug ua tau rau ntawm no. Ces puab twb yuav lawm ntau ob peb, ob tswv lawm. Ces tswv no yog tswv peb os na. Kuv no ces yog kuv khu kuv tug kheej kuv mam ntseeg, tab sis kuv tsis paub tas xyov es puas yuav ntxim leej twg lauj, tab sis yog kuv mas kuv ntxim kawg li. Ces kuv thiaj li, kuv cev nqaij no ces tug tshuaj dlaab tsi kuv twb ntxim na. Ces kuv muab ua rau ntawm no, yog leej twg xav cheem tsum tas xav khu nws txuj nyuv kuas lub qhov rooj ntawd yau yau, tsham thaum kws tsis tau yug dlua me nyuam no ces ho hu kuv na. Kuv tus xuv tooj nws yog 0333906658. Ces peb suav dlawg ho mam nyob zoo. Es cov no kuv yuav xa mus, kuv muab coj los ua rau peb, ua ib pob ob pob no xwb rau peb pum hab peb paub has tas kuv xa tuaj rau mej hab no na. Cov no ces nyob kaj ntug kuv yuav xa mus na, kuv yuav xa li os xya yim pob li mus. Es peb suav dlawg nyob zoo hab peb mam sib ntsib dlua, peb sib ntsib dlua lwm daim video, nyob zoo, suav dlawg nyob zoo.